Dzień dobry Państwu. Bardzo serdecznie wita Państwa zespół Osieczanki. Jesteśmy z Osieka i bardzo piękny ten koncert łemkowsko-polski. My zaśpiewamy nasze polskie kolędy i pastorałki. Śpiewajcie Państwo razem z nami. Wszyscy
jeszcze dwie pastorałeczki, takie żwawe, żywe mamy. Wielki mróz na ziemi, szybki mróz, wielki mróz na
na zakończenie, oczywiście dziękując Pani Sołtys za zaproszenie, bardzo dziękujemy, że mogliśmy się znaleźć tutaj w tym gronie, było nam bardzo miło, dziękujemy za to zaproszenie i teraz zaśpiewamy jeszcze jedną, przekażmy sobie znak pokoju.